Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Well, so Monica, go and answer your call. Ẹ kpakpa mama jẹ ẹgbọn ma emwi ne ọ si ye ẹgbẹ ọlọghọmwa ne iyobọ wẹ si. As uwẹ mama Joy, ọ sua wẹ fi ẹtin ne u de yi na, Monica. Uwẹ iye Joy, ọ rua wẹ. Ọ rua wẹ na, ọ push wẹ ye ẹtin ne u de yi na. Go answer your call. Ya khuẹn, u ma na khuẹn, iran mu ẹbọ gbuẹ. So no come dey tell people say, ẹnẹ, ẹkan kan na ọ rre egbe rre ẹbọ gbuẹ, wẹ ne u ma na wẹ ọmwa ne emwi rhọkpa. Hey, wẹ ọ ma wẹ ọmwa ne emwi rhọkpa. Wẹ ọ ma wẹ emwi rhọkpa. E picture ọmwa ni u rhie ladian vbo? U rhie bẹẹ nẹ, 'cause ọmwa ni ma rẹn wẹ dẹ. Wẹ ma rẹn ne uwẹ fi obọ yi na, uwẹ emwi yan kan. Ọ rhie obọ yi na, zẹ obọ na zẹ wẹ ko, wẹ obọ wẹ stuck yi wẹ. Go and answer. Ya khuẹn ẹbọ. Emwi ne ọ ni gu wẹ dẹ ne u na rhie picture ladian, u ya khuẹn ni. Ẹdẹ eke ne u na kam de kuọn, u ya ta evba ni. Ọ ma na ye iran mu ẹbọ gbuẹ. Ne uwẹ ma yan ne uwẹ, a ni iran khian tie ẹbọ ni. Mama Lola, ẹ te Monica Ambrose, u wa tua rhie Ẹdo kpọlọ la wo wo, eni ẹ wa rhie yọ sẹ. Wa go, wa get on it wrong, wa khian tie ẹbọ ni. Wa wa tie ẹse, sa mẹ na wa la wa. Wa tie ẹse. Wa wa tua rhie Ẹdo kpọlọ, wa wa gbẹn ni, ne wa ne erha vbe iye wa hẹ ni. 'Cause wa, so wa tie ẹbọ ni, a nọ mẹ ke na ya mu. Eri ni ọghe wa ya mu ẹgbẹ. Ọ ma na do answer ẹbọ ni. Ẹdẹ si Paul sẹ bisi, a gha tie ọmwa iso na ma na wẹ, ẹ mu ẹbọ. A khian tie ẹbọ ni. Wẹ, na tua rhie a khian mu ẹbọ gbe. Emọ ne u biẹ, iran mu ẹbọ gbe. Agbọn ne u rhie rhie avbe dubia mu ẹbọ, a rhie ẹgbọ rhie avbe kakaka, iran mu ẹbọ gbe, te uwẹ ma rẹn. Avbe shi Facebook wẹ, wẹ support wẹ na. A khian tie ẹbọ ni, ẹ? Eni ni, a i suẹ yọ. Eni uwẹ ọ khian rrọọ. Eni uwẹ ọ khian rrọọ. Wa. Me, I no know. I dey hear say Igiọn Mẹdẹ dey talk. I never see video wey dem take talk o. A video na Mẹdẹ Igiọn ya guan yẹn, ma miẹn o. But mẹ ọ ya wẹ, Mẹdẹ Igiọn ya wẹ, iran tẹlẹ mwẹ so. Ya gele wa fi ka wa fi mwẹ ghi gbọ. Mẹ ghi sẹ wa gie na win ni wo tọ na wẹ gie, Mẹdẹ Igiọn. I wẹ gie. Isha. Facebook na ima na, ẹ ma ya gha ye, and uwa mu fake Royal Army gbọ. Uwẹ, uwa mianmian. Ọ zẹ ne uwa eva do vbe social media. Uwa eva ye ẹguae ye ẹwaẹn mẹ, wẹ mẹ wa fi obọ yi. Facebook ma na ma yi, uwa eva mu Royal Army. Royal Army, ọ rre usun emwi ne okọrọ ya rrie oya ba vbe ẹguae. Fake Royal Army nẹ, ọ Mẹdẹ Igiọn mu gbọ. Ọ rre usun emwi ne okọrọ ya rrie oya ba vbe ẹguae. Wa gha wẹ nẹ yan, wa eva wa rrie ye ẹguae o. Wa guan gbẹn so mẹ, eni mẹ ghe uwa họ. Uwa fi uwẹ emwa ne uwa gu di uwẹ rere iran ghẹ. Ẹrere ima na gba. Record ni ya gha keep ya prove ni. Uwa eva ye ẹguae, ya yu ne uwa take ne uwa viẹ, ẹdẹ uwa ma rẹn, ọ Mẹdẹ Igiọn. Wa ma rẹn na o. Ao, asua sua wa na. Asua. Ọ wa sua, asua egilẹ. Ọ họn ne ọ bẹghe ebe, ọ wẹ irẹn ya gue. Mẹ ma emwi ne iran ta o, ye ma ta ne ọ rre otọ na o. I ma emwi ne iran ta. But before ya ke guan kakaka, iran ke guan. You get to go out, wa ke guan, go and put the record in rewind. Ya rewind there back. Wa rewind there back. Emwa na ma yi wa mu fake Royal Army gbọ. Usun emwi ne iran gha, ọta ne iran gha nọ okoro, ne okoro ya rrie oya ba vbe ẹguae ni. Ọnii number one. Emwa na ma vbe ye vbe Igiọn vbe Mẹdẹ. And ne iran suma vbe ivbi Royal Army, and iran na mu phone, iran na tie okhuo ne ọ biẹ ye ẹguae, okhuo ne ọ lẹ fo uwu ẹguae, ọnii Maria Be. Uwa ya mianmian. Vbe na ye ẹguae okoro, and usun iran gha nọ, ọta ne iran gha nọ ẹre hin. Interrogation iran gha rhie nẹ. Iran wẹ, a la rre, Maria Be, and wa vbe rẹn sẹ vbọ, devil. U call ẹre vbe phone. vbe hia. Ọta ne iran gha nọ okoro ẹre ni khin. Wa ye ivbi Royal Army na, wa call Imariabi. Wa gha guan gbe so, wa ghe emwa ne uwa gu di wẹ, wẹ, eni vbe gua guan, eni mwẹ unu. Na, una funny sha o, uwa funny, ọ mẹ David Gion. Do wa guan emwa ta na nọ rre otọ na, mẹ ma miẹn eke ne uwa na guan, mẹ wa, I'm giving you advice, advice ni mẹ rhie ne uwa na, I'm giving you in advance. Advice in advance mẹ rhie ne ọ mẹ David Gion na. Iko, akhuẹ ni mẹ ọse khian, ẹlẹdẹ obọ te wa vba yẹn. Ta! Ẹlẹdẹ mwẹ emwi na gia ya wa. Ẹ gia ya lu wọn ogi, ẹ gia ya lu wọn ọre, ẹ gia ya so wo, ẹlẹdẹ uwu ọghọdọ, iran na suẹn. Ọmọ ya, ọmọ ya ne ọ gba khian, ọmọ bu, ọmọ bu ne ọ gba khian. Mẹ ma da mẹ David Gion guan, imẹ rhie advice ne iran ye otọ. Rhunmwuda wẹ, wa ke do ladian do guan tọ, ma na zẹ wẹ sanity rre social media. All the audio presenter, katekate, ma na vbe Mama Joy, ma zẹghe sanity rre social media na. All the injustice that wa ladian, wa to ghe ye ma egbe. Ne ọ post picture, post picture gbe human traffic, ọ wẹ iran ma pay 30 euro ne iran release ẹre. A ma nọ zẹ. Monica nọ rre odọ ne ọ vbe sunu uwu, ọ gha mu naked picture ghe wẹ ikpia do rhie ladian. Ọ ma vbe mu, ọ wẹ mu oya mu osọ nẹ nọ ba biẹlẹ. Imẹ ghe uwa. Mẹ ma di iran eva guan, mẹ David Gion o, but iran ke guan, iran kakabọ ya tota. Emwa na ma ye emwi iran mu efo Royal Army gbo, owo. Emwa na ma ye emwi iran call Imariabi, iran na record Imariabi. Iran na vbe khama ne ọ rre Dallas, Texas, wẹ ne ọ do kpe record ni. Emwa na ma ya ye. Emwi ne okoro ya rrie oya gua, ba vbe gua, ẹ ni ya khin. Wa va, wa ya fẹfẹfẹ gba du ẹki ni. Ọ ma rẹn ne uwa fi obọ yi. Iran ghi vbe kevbe kpa. Iran ghi vbe kevbe kpa, iran na mu phone, iran na tie oghian ọba. Iran na call oghian ọba. Ghe mẹ fi uwu yi. That was one of the things. Iran, wa ma miẹn video ne okoro ya ba nua. A na ya nọ okoro, u ma ghe oghian ọba nua. U ma ghe oghian ọba nua. The song oghian ọba na, ọ mẹ de ya tie. Cause record ni ya tie oghian ọba ni, a ma voice gie ọba, so voice ọ mẹ de ma wa họn. Ọ mẹ de ya tie. Wẹ a ladian wẹ do a gu emwa guan. Wa ma qualify. Wa vbe shẹshẹ ghe father han ibiẹlẹ ọmọ lele ya. Wa ya gbe ọghọmọ ne uwa biẹn. We are here to make sure wẹ you guys, we cannot oppress anybody. Imẹ sa mu uwa nana. Monica, go and answer your call. Ma miẹn iran nana yan. Esi ọ ghi iran vbe ẹguae, ọ ye gẹdẹgbẹ. Iran nana, ọ mẹ David Gion. Esi ọ ghi iran vbe ẹguae, esi iran commit against ẹguae. Ọ ye yẹn, yẹn, yẹn. They cannot save you from this. Iran ma te save uwẹ. Wẹ ya khuẹn ne ẹbọ na rhie gu uwẹ, go and answer. U ma na answer, iran mu ẹbọ gbe uwẹ. And iran khian tie ẹbọ ni yan, eh? Eni avbe emwa ne uwẹ vbe support uwẹ na yan. Eni iran, iran so eni iran yọ. Eni uwẹ gha so ye ẹbọ ni. Go and answer. Oh yeah, absolutely. Go and answer o. So, imẹ a legbe fe na yan. Ne I kakabọ wa kpọnmwẹ Mama Joy. Iwinna ne uwẹ winna, social media, Osanobua gie uwẹ rre. Ọ zẹ all those oppression, avbe bully, ọ zẹ ọ ma stand vbe social media na. So imẹ wa thank uwẹ, egbe ya mẹ ya thank uwẹ kakabọ, ye Mama Joy. Osanobua gie uwẹ la social media. E position wẹ ne uwa da yi kakaka ya kọn da yi. You still ya kọn da yi. Da yi, ya kọn da yi. Mama B, wa vbe, wa tọ, wa kpẹ. So, that positive part wey you just dey, just continue am. Use your platform for all the thing. Na next month, emwi kpo na yan. That one wey Mama B, Jennifer program, imẹ ladian. De 1 naira, any amount at all, ni ma vbe donate, ni wẹ de mi, ni wẹ gha na vbe, emwa ne obọ ma vbe sẹ vbe owa, emwi ukpọn sẹ na. So, anything, avbe iran ne gbogbe. Go answer your call. Idiot. That time, no ma gba social media. Who get una time? Mẹ David Gion, mẹ David Gion, no mẹ fo Royal Army gbọ. Then, we ke mu Royal Army ni gbọ with all the investigation in Magada. They did not even consult the palace. Palace was not aware of it. But ọmọ otete ne gia bi wọ viẹ bọ, ya call you, ya tie bọ wọ ma. without taking permission from the palace. Vbọ sunu dae? Vbọ sunu dae, Ọmẹdẹ? You know, without, even with the interview, interrogation, we are question Okoro, you are gbe okotọ. Ọmọda na nẹ Okoro wẹ, wẹ they no need permission nian. Wẹ royal army, ọmọda na wẹ there is no such thing in Benin Kingdom. Ọmẹdẹ, ọ na gu mu fake royal army gbọ vbe social media ra. Without taking permission from the palace, wẹ gbe ku ye ẹvbo na. Wẹ ma sin wẹ come to wa. Wa ghi vbe kevbe akpa, wa na ya call Imariabe. Wa na ya call Imariabe vbe royal army. Wa na record, wa na do kpẹ vbe social media. Lare, wa ye egbe, wa da ye wa, wa ẹmwata na. You guys cannot save Monica. Imẹ tama uwa. Ọmọ na ya wẹ ne ẹbọ ya mu ẹbọ gbe. Iran mu ẹbọ gbe irẹn. De irẹn ma rẹn yan wẹ, ẹbọ ne iran khian tie ẹre, eni ẹn, vbene ivbi ẹre iran so ye evba. Eni Ọmẹdẹ, eni Egiọn. De irẹn ma rẹn yan nọ rẹn. Because ẹmwẹ wan rere ọ gbin. Ẹre ne irẹn gbin. Okay. Iran khian tie ẹbọ ni. They will never mention Ọmẹdẹ Egiọn name there. Na your name they go mention. So go and answer your call. Eke ne u na dekun Mama Lola, or Mommy, Mama Lola, abi Mama Lola. Eke ne u na ka dekun ẹn, u ya ta wa wẹ bọ. Wẹ ma, you know, I was on by, somebody ya rhie gu ẹn ni. Eke ne ghi sẹ ni, I was on by, ije mwẹ. Eo, asua, asua ni khin mwẹ yi, ah? Uwẹ ye jọ sua wa. Ọ na wa sua wẹ, sua wẹ, sua wẹ, sua wẹ. Ẹdo ya kpita wẹ, Ẹdo wẹ emwi ne gie ọmwa ban, ọ gbuọn uhunmwu. Emwi ne gue ban, ọ gbuọn uhunmwu. You know, emwi ne gue ban, ọ gbuọn uhunmwu. U ka wẹ de yi na. U ka wẹ de yi. Ọ na gbuọn uhunmwu. And very soon, ne ọ khian vbe do lele. Eh? Ọni. Go hear am now. Since where you don't have decent topic to address. Avbe iran ne gbogbe ni wẹ ike ni. Ya do ala, ya do atẹmwẹ ne ọ ma gba. Go and answer your call. Ẹ khuẹn ni ẹbọ, eh? Oh yeah, absolutely. Ẹgbọn wa wa na. Ẹgbọn wa, we are like banai. Monica dey run, dey go. I give am juju pepper, he just dey run. Eje, ọ wa gbe uwa ilẹ, ọhọn muẹn, yẹn answer o, yẹn answer o, yẹn gu ẹzọ, wẹ, ọ wẹ yẹn gu ẹzọ, wẹ ne u na gu ẹzọ, gu ẹzọ gbe o. U gu ẹzọ gbe, wẹ, u gu ọmwa ne u ma rẹn gu ẹzọ, wẹ vberriọ. Wẹ gu wẹ gu ọmwa ne uwẹ ma rẹn gu ẹzọ, ah, a picture ne wẹ, i post ni ọmwa ne uwẹ rẹn ya. How can you post picture ọmwa ne u ma rẹn, u do gu ọmwa ne u ma rẹn gu ẹzọ, u to ghe o. For you to post a picture ọmwa ne uwẹ ma rẹn ni, ọmwa ni ma uwẹ ma rẹn ni wa gu gu ẹzọ. Oh, iye ne ọ lọgha spirit gu gu ẹzọ. Oh, ọ bu ya bi to wẹ sẹ o. Asua ni khin vbe yi. Wa answer your ẹbọ. Wa khuẹn ni, u ma na khuẹn ni, iran mu ẹbọ gbe, iran mu ẹbọ gbe unu biẹ. Wẹ miẹn ẹbọ a rhie agbọn rria vbe ma wẹ. Iran bẹghe odu a rhie agbọn rria vbe kakaka, 'cause iran bẹghe evba ni, 'cause iran ni rre evba, iran miẹn vision. Agbọn ne ọ rre evba ni, agbọn rria vbe ne iran wa bastardize ẹre obọ. U miẹn ẹbọ ya rre. Bastard idiots. Ọmẹdẹ Egiọn mẹ ti save wẹ, vbe iran gba ọghe mọ ne iran biẹ lele church get country. Biẹ ni Egiọn ne ọ rre Belgium ne ọ rre ọyọn, ni ma rẹn ne ọmọ ni iran rrie evba rẹ. Wa take care of your children. Ọ gie ẹmwẹ. Eh? Yani, I mean, European benefit, government rrie evba na. Do a gu ima na, gbe iwinna ma ke de nana. Yes, people. Yeah. Ọmẹdẹ Egiọn, go and answer. Wa mu efun, wa call iran tie wẹ, zẹ nunu wẹ. 'Cause ọnii ọ vbe zẹ ye ne uwẹ sẹ, da ọ ma yo kaka iran wa mu ẹbọ gbe, mu ẹbọ gbe unu biẹ. Ojuju no dey kill, ọ ki gbe o. But they do wẹ, a ma social media. Ọmwa ni, you don offend am. Ye, iye lọla ghe, ọ wa khian egbe yọ na. So, wa mu ẹbọ ni gbe uwẹ, ọ wa to. Tai! Ọnii ẹbọ ne ọ to. So, Ọmẹdẹ Egiọn, they can't save you. They cannot save you. Imẹ tama uwẹ na. Give me a minute. Yeah. You know, they cannot save you. Yeah, mẹ ti, 'cause E sin nene irẹn commit ne ọ rre gua khẹ iran, iran ya answer ba. E case ni yerre evba, ma ye vbe ma wẹn, but une emwi ya ye na yan. A vbe tie emwa eso ne ọ rre uwu ẹguae evba na, iye kakabọ ya hẹ iran ye otọ. Cause Okoro ya vuọn otọ wan mẹ, rhunmwuda matter na nọ. Royal Army, Maria Beni iran tie, kẹkẹ vbe Emofi Uyi, Okoro ya rrie oyaba vbe uwu ẹguae. So, Royal Army na kha na ya mu ẹgbọ, the general overseer ne ọ rrọọ ọghe ọga kpatakpata ọ mẹdẹ. Okay, followed by Gion, Okoro na do lele iran. So, Okoro a ya rrie oyaba vbe Royal Army, ẹdẹ, u do wẹ ọmẹdẹ vbe Gion yo a, ọnii owuo. Maria Beni iran vbe kọ, a call Maria Beni, ọmẹdẹ, Gion, Okoro, iran vbe call okhuo ni nẹ. Iran sẹ the situation ne ọ surround okhuo ni, ne okhuo ni ya lẹ ye uwu ẹguae rre vbe ya. Iran, and iran vbe record okhuo ni, iran ma send record ni a die ẹguae. Iran ma send a rrie ẹguae, iran na do kpẹ vbe social media. Usun emwi ne Okoro vbe rrie oyaba ni, ọnii ukpogieva. Aha, ne ukpogia, Emofi Uyi. Wa ya bẹghe Okoro na tie, Okoro a ta na, okpia, okpia, koyọ, koyọ. Abi? Rhie ọta ẹsẹ. Okoro ma ta ẹmwẹ dan, okpia, okpia, koyọ, ọ ma ta ẹmwẹ dan. Abi? So, the same Emofi Uyi ni, ọ mẹdẹ vbe tie. And you know, usun emwi ne ọ ye Okoro ya vuọn otọ, ya vuọn otọ vbe Ẹdo ẹre ni. So, ẹdẹmwẹdẹ, ẹdẹmwẹdẹ imẹ khama uwa, avbe chief ni tẹn wẹ vbe ẹguae ni, ẹ vbe uwu ẹguae, e gate iran na tẹn wẹ. I vbe ti talọ. Ọni ma, na that kind people, na Monica, eri eke, eri eke. Wọn na answer ebe mu gbuẹ. If you no go answer, I mu ẹbọ gbuẹ. No, I no say I forget. Bros ni ma deba matter na, ma oni so ni eyo. Ma mic na, wọn no ma de kan, de. Owiẹrẹ wa for say business away for the past few months, so, you know, so I don't want to drag his name to it. Ma oni rhie ni, bros ni ibai, Dalates. I know. I know where I even only understand the, you know, the, if there was one time you, that one was even coming out, you know, begging the palace, because kini adona. Mi beg Okoro ya rrie oya yọ nẹ. Ọrẹn wẹ iran fẹfẹfẹ ni roro ya mi ni. Iran ye gua, iran ya wan mẹ. Iran ya ye gua, iran ya wan mẹ. Avbe oghian ọba wan miẹn na yan. Ọ nọ call Emofi Face oghian ọba. Ọ nọ wẹ ọmọ ya mọ sọnnọ, ne erriọ emwi yi irẹn biẹ lẹghe Monica, oghian ọba. Iran, ma miẹn ya gang up yan. Iran sẹ gbọgbọ khian. Iran sẹ, wa mu Royal Army gbọ. You guys, wa mu Royal Army gbọ without taking permission from the palace. Wa gbe ku ye vbọ. Wa ya call Maria Be. That case is still very, ọ wa ye rọ ma, you know, ọ ye rọ otọ. So, avbe iran nana, oghian ọba wa ya hin. Wa nọ ya call Maria Be, wa na mu Royal Army gbọ, wa na call Emofi Uyi. Emwi ne Okoro na ye boxer sẹ ogiasọn. Ah, eno ya bu Okoro a rrie owa vbe ogiasọn. Ni, wa ya bu Okoro a rrie owa vbe ogiasọn. Wa mẹ video ne ya, wẹ ma ni gha rre Nigeria. Wẹ Okoro a ru na, ọ wẹ iran ọ mu Royal Army gbọ. Ọ ya call Maria Be, ọ call Emofi Uyi. Eva, e crime ya ni yan, ọ mẹ de vbe Igiọn, they are fully involved. Iran involve yọ. So, e crime, iran miẹn, Osanobua, matter na. Ọ, imẹ khama na wọ yan gbe. So, my people, thank you very much for listening to me. You know? So, Mama Joy, God will bless you. Mama Lola, please fire up and fire, fire up and fire down. Wa fire hian, a fire hian. Yan ma do huẹn ẹbọ, wa mu ẹbọ gbe. So, ọ ye mẹ wa mu ẹbọ, tie ẹbọ ne wa te wa video, wa mu rre na share social media. They might not allow it, but wa mu ẹbọ gbe. We want to video ni, we can circulate it within ourselves. Sisi ma do huẹn ni, wa mi ti tie ẹbọ ne a video mu social media. Erriọ ghi nọ, ọ do huẹn ni, a na wẹ okay, e matter na settle wan na yan, anybody ne ọ wẹ ne iran mu la social media, erriọ ghi ya ta. So, sisi ma do huẹn ni kakaka yan, Wa i wa mu ẹbọ ni gbe, wa i video, a i mu social media. Na wẹ make na sure wẹ this is not a child play. Ọna, that you make na you guys are serious. Wa i gbọ dẹn. Ẹ nọ. So, ya do ni mose wa wẹ sẹ. Ọ wẹ emwi sẹ, ọ wẹ emwi sẹ, da do gha yin sẹ vbe social media. Emwa wa miẹn subscriber vbe YouTube, wa ghe emwi ne iran ru family, so, emwi family iran ru gbe, so iran wa supermarket kẹkan iran khian rrie, iran wa de camera, iran wa video egbe iran, iran vbe ya mu YouTube channel. Emwa ni vbe follow iran, iran vbe page iran, iran wa vbe like, they want to see what they are up to. E family na vbe, iran vbe we shop iran na, de evba ne iran vbe le na. But say family so iran wa le evba uko ne iran vbe a video ẹre. You know, people, emwa ni bu wa rrọọ ni wa like egbe emwi na, egbe irọ ni na, YouTube. YouTube ma so, emwi kini iran wa do ni khin, eni iran wa ya family time, family matters. Iran, they no have time. Wẹ rhunmwuda gualọ ighe YouTube, a gualọ eni ọmwa kpataki na mu ladian na so ni, make na miẹn viewer, make na miẹn ighe YouTube. No, they don't do that. So anybody know, ma rre emwa na social media, ma make ni ma rrie. Ma vbe decide wẹ ma suẹn wẹ live video presenter, a stand na ni mẹ ye na ye vbe a ye. Do wa ma rẹn. Ma make ma rre nẹ, we no dey go anywhere. Okay? So, ma ta, anybody ne ọ wẹ iran bring any Edo person down, we are here to give you bumper to bumper. You understand me now? So, wa, mẹ de vbe gie ọ guan, mẹ ma hẹ o. Ẹhẹn, imẹ i wa ta ye otọ wẹ, they are not qualified. They don't have the moral right. Iran hẹ ya guan kakaka, iran wa pack ọsẹ. Or a crime ne iran commit against palace Odigbagbe. Ẹhẹn. So, ẹ nọ, wẹ khian wẹ a ru eva commit a crime, ọkpa na ye ghan, a do wẹ ne ọkpa yo, ọ yo na. Ọ yo gbe. Ọ yo gbe o, unu mẹ na wa ye gbe mẹ, ya miẹn unu ya ta. Ya miẹn unu ya ta, mẹ te vbe gbe nẹ ye otọ. I je vbe o, Benin Traditional Council. Ọ yo gbe. Ma ma address evba. Ma address ẹ na. So we pile it up together. A video Koro vbe ya, ya video ya ba ẹre. So for Koro to get this treatment, or may David Gion, they must go and receive the same treatment. You know? That is it. Democracy, eh, no. So, Monica, those people cannot save you. Go and answer your call. Akhwẹ ni ẹbọ gẹgiẹ. Ọ wẹ, yẹn mẹ ti guan ni, ẹ ma gu ẹzọ, ẹ ma ta. A picture unu wẹ ma enu wẹ ghi post wo. For you to post a picture unu ma ẹ, wa go unu ma ẹ gu ẹzọ. Ogua gu ẹzọ gbe. Vbe viọ uhunmwu, ọwọ mu oya mu osọnnọ ne erriọ emwi yi rẹn. Osanobua, avbe oghian ọba, avbe oghian ọba, oghian ọba, oghian otọ. Monica, vbe a ye rhie agbọn rhia vbe wa khian oghian ọba, ẹmwẹ ne uwẹ ne ọ ku uwẹ ne u ladian nọ. Do uwẹ ma rẹn. For media ni giọn, ne iran ya mu fake royal army gbọ, ne iran ya call Ibariabe, ne iran ya call Emofiuyi. Oghian ọba iran khin, oghian otọ iran khin. Because wọ mẹ de call Esu Galatians native doctor. Ọ khian ghi kha, ọ wẹ anybody ne ọ i gu oghian ọba mu obọ nẹ. Ọ wẹ anybody ne ọ associate to oghian ọba, ọ wẹ oghian ọba nọ. Unu, yọ unu ẹ ta. Yọ vbe unu ẹ ta vberriọ. Oh, uwa gua guan. Monica, go answer your call. A wẹ ba ifian wan uvba, ya zẹ unu wẹ, 'cause u ma na yo iran mu ẹbọ gbe uwẹ. So we are zẹ izọkpa vbọ na. You have to choose. Iran mu ẹbọ gbe uwẹ a. 'Cause a rhie ebe gu uwẹ. Now you know wẹ, yes, a gele rhie ebe gu uwẹ. You have acknowledged it. So ebe ni nọmba vbe rrọọ. Uwẹ, nọmba ma rrọọ, ma miẹn nọmba tie. No, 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 no. No, the number is clearly written. So where there is no way of communication, there's no phone number there. You know? So whether you call them, I give them your own side of the story, or well, you know, there is no, when I call you and give you your side of the story, or they will tell you, yeah, on post picture, you go and apologize to her. Come and do a video of apology. Una wẹ yẹn yan yan, emwa ni lele uẹ khian, oghian ọba ni lele uẹ khian na wẹ o, de ya apology, awa, iran wa mu ẹbọ iran ye ebo dun. Ebo egbe, wẹ egbe rre picture wan vbe ladian. Ọni vbe ya mu ẹbọ, ọ vbe mu gbuẹ. U rre picture, ẹbọ ni ọ gha buju ọhun, buju ọhun. Ewe, mẹ ta, iwẹ ọvbokhan mwẹ emwi ne ọ ya khẹ iyeke, uko gie uwu, ẹ i te ye obọ ya gbe kiki. Uwẹ emwi ne u ya khẹ iyeke, u na mu uko gie uwẹ, ẹ gbe kiki. Ma, ẹ damu ẹ. Ma ma vbe iran na ni wu iran, ghẹ iran, ẹ worry iran. Imẹ khama uwẹ. Ẹguae ni digbagbe. Ọ di gbagbe. So Monica, go and answer your call. Anybody ne ọ kue vbe like uwẹ sef. Advice mẹ rre uwẹ ne ọ khian rre nu. Ya huẹn ni. Ya huẹn ni, agbọnmwa wa vba, ya huẹn ni. Patapata, the highest is to come and do apologies for Mama Lola for posting her picture. It's as simple as ABCD. Cause ma na huẹn ni, iran khian mu ẹbọ ni vbe egbe ọvbehe ni ka ta ẹse. Iran eso ne ọ mẹ ẹdẹ vbe igiẹn ọyọ, eni uwẹ vbe eni uwẹ a khian so ye evba. Ẹdẹ ọvbehe, u gha rẹn wẹ, u mẹ ti gu ọmwa ne u ma rẹn guẹzọ. So, e picture ọmwa ne u ma rẹn, ẹ ghi post ẹre ye wall wẹ. Wan, wẹ gha rẹn wẹ u mẹ ti gu ọmwa ne u ma rẹn guẹzọ, e picture ọmwa ne uwẹ ma rẹn ni, ẹ post ẹre ye wall wẹ. Rhunmwuda vbe igiẹn ọvbọ mẹ ẹdẹ. A, ighẹ oghian ọba ya khin. Oghian ọba ẹ ya khin, ọ wẹ vbe khin wẹ ne Monica. We have proof to that effect. Oghian ọba ẹ ya khin. Are you getting it? So oghian ọba cannot rescue oghian ọba. Awa. Ibiba oghian ọba ne ọ ma vbe ye ẹguae ya vuọn otọ. Yo, ku, ku, ne iran, avbe Maria be ne iran wa tie ni nọ. He, Osanobua. Ẹo, e case ni ọ gba khia, avbe ọ nọ rẹn họn. Iran obọ dunmwu yi. Ta, iran kọlọ okhuo ni. You know, the circumstances no surround the matter okhuo ni. They still pick up their phone. Iran vbe tie, iran ma inform ẹguae. Iran na do kpe record ni vbe social media. And ẹguae ma rhie, ẹguae, iran wẹ ẹguae ma rhie permission ne iran, ne iran do ya kpe record Maria be, Princess Maria be vbe social media. So, de emwa ni involve na? Avbe emwa ni involve ye matter na ne Maria be na. Avbe emwa ni call Maria be na ni record, ni do kpe record vbe social media without taking permission from the palace. Who are those people? Ọmẹdẹ, ọmọdiọn wẹ evba. Ma miẹn oghian ọba nẹ vberriọ. So wẹ ne Monica, u khian ye ha, uwẹ ọmọ ya mu ọsọ nọ, ene erha uwẹ biẹlẹ. Wẹ vbe khian oghian ọba nẹ evba. So oghian ọba cannot rescue oghian ọba. Go and answer your call. Ya huẹn ni, if you love yourself and love your life and love your children, go and answer your call. Ẹbọ wa to. Cause okhuo ni wẹ rhie picture ladian, u rhie abẹ ẹre nẹ. So a mu ẹbọ gbe ọsẹ egbe. That's it. All right, people. Thanks very much for listening to me. You know, remember, cannot rescue you, but absolutely. Monica recent video. No, I haven't. What was it all about? Oh, what is this? What was the video all about? The recent video, what did she say? Somebody type it here. Ni mẹ ghe, ne ma vbe ghe for was at work, sister Kpashi give me a message. I don't follow her page. So I'm not that type that go around looking for people's video to watch. To be honest with you. Sister ni ma share give me, na me ma vbe get the video to the end now. I didn't even watch it to the end. So, you know, all I know, we are the bebo giene. So, this is how the bebo giene. You should go and answer. Wa ya gbo wa address ẹ ye wa. Yeah. What did she talk for the video? Ẹ ti mi a ya gualọ o. All I know, we are the bebo again. So no ya huẹn. Because anybody run, no make it rescue, eh? No make it rescue, eh? A re bebo gu ẹ. A re bebo gu ẹ, wọn ta huẹn nena. Mo na huẹn ni, iran mu ẹbọ gbe. Thanks. Yeah, my boy, thank you very much, my baby. If you need Monica Nigeria, the address is everywhere. Address is everywhere. Maybe you Lola, I want you, maybe you Lola, I copy up back in yourself. Yeah, a lot of missed calls. No, they copy up, they copy me. Boy, me Lola, me ma wo ni chat me, wo ni a wa tie no ha. Lola, wo wo no tu aboyo. No tu aboyo. Too much of everything is bad. Huh? Before she and her friend quarrel, please, you need to watch the video. She's a bad one. All right, okay, who died? Who died? She insulted the late chief. Are you serious? Wow. I hope somebody have downloaded the video. Wa share gu mwẹ la wo wo. You people should share it to me so I can download it. She insulted the late chief. Wow. Share it to me, oh, I might not even go start looking for it. You share it to me, then I might. That is interesting. Amẹdẹ rre evba, Amẹdẹ ma bẹghe. Amẹdẹ rre evba ni na. Ẹ director ghi. Director. Anyways, just get back from work and let me. Iran send ẹre gu mwẹ ban sef. Iran send ẹre gu mwẹ if I have time to watch it. And well, people, thanks very much for listening to me. You guys have a blessed night.